Abasirikare nubwo baba bari muri iyo mirimo yo kugarukana amahoro n'umutekano, umushahara wabo wo ku kwezi baguma bawuronswa kugira ngo bashobore kuramira imiryango yabo. Murumva rero yuko ku by'ukuri ni ikibazo ci Abasirikare b'u Burundi barungikwa kugarukana amahoro mu bindi bihugu, agashiruka bute bagenewe baravuga ko hari igihe gateba bakakaronka katevye, mu gihe babona ko bagenzi babo bava mu bindi bihugu bobo baronswa ako gashiruka bute ku gihe. Ikibazo coba ari ikihe ku basirikare b'Abarundi? Ako gashiruka bute gateba kubera iki? Ku by'ukuri navuga yuko ako gashiruka bute kabo barakaronswa iyo kabonetse, kuko ibihugu byose biri muri ico gikorwa co guterera mu kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia twisunga amasezerano agenga ivyo bikorwa, na cane cane amasezerano dufitaniye n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, ndetse n'ako gashiruka bute niho gasanzwe kava. Birashika rero kagateba. Iyo gatevye, murumva ko bikora ku bihugu vyose muri rusange, nta gihugu na kimwe kironka ikindi kitaronse. Yavuze yuko ibindi bihugu abasirikare babo baronswa aho gashiruka bute. Birashoboka ko igihugu gishobora kuba kiragurana abasirikare bacu, ariko hano mu gihugu cacu Burundi turaheza tukabarindiriza. Igikuru nuko iyo kabonetse baheza bakakaronswa uko kari. Rero atari gushikuza canke guhuguza, nta na rimwe ako gashiruka bute karaboneka kavuye muri iryo shirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika ngo bareke kukaronswa. Nawe nyene yavyivugiye, aho kazira hose karaboneka. Ikindi novuga nuko abasirikare nubwo baba bari muri iyo mirimo yo kugarukana amahoro n'umutekano, umushahara wabo wo ku kwezi baguma bawuronswa kugira ngo bashobore kuramira imiryango yabo. Murumva rero yuko ku by'ukuri ni ikibazo ci teba ku bihugu byose byo kuronka ako gashiruka bute, ariko ibihugu byose bikaronkera nka rimwe, hanyuma bagaheza bagakora igikorwa bisunze ayo masezerano agenga ibyo gusahiriza mu gikorwa cyo gusubiza kugarukana amahoro n'umutekano mu gihugu ca Somalia. Hariho abakozi bakorera mu rwego rwo kwivuna abansi ariko atari abasirikare, bakaba bita abateseyeme. Abo ngo barigeze gusaba gutunganirizwa mu bijanye n'umushahara, kandi biremerwa n'itegeko ribigenga rirajaho, ariko ngo bararindiriye amaso ahera mu nzira, kandi nka bose bariko baja mu myaka yo gukukuruka. None ngo habuze iki? Umwizero mwobahaga mushikiranganji ngo woba ari uwuhe? Abo rero ikibazo cabo kirazwi, ndetse haragiyeho n'umugwi wo kwiga ingene botunganirizwa mu vyerekeye umushahara bisunze itegeko ryagiyeho. Uwo mugwi warashoboye gutanga raporo ya mbere mu kwezi kwa kabiri kuno mwaka. Turayica hirya no hino, ndetse turabaha intumbero y'uko bogenda bagakora, na cane cane bisunze intumbero ya leta yo gukuraho ubusumbasumbane mu mishahara mu bisata byose vya leta. Rero uwo mugwi uri ku kivi, nabo nyene barabizi ko baraterereye mu gikorwa c'ibanze. Tukibaza yuko no mu bikorwa bikurikira tuzogenda twisunga iyo ntumbero ya leta yo gukuraho ubusumbasumbane bw'imishahara, na cane cane muri abo bakozi bakozi novuga baba sous contrat, kuko nabo nyene benshi bari muri iyo catégorie. Tukibaza ko ikibazo cabo kizotorerwa umuti muri iyo ntumbero. Jewe umugabo wanje yapoteye muri 2020, ari itariki 10. Jewe naragerageje kurondeza, narabuze uwumpa iyambu. Jewe narakurikiranye, ndahigisha, narabuze. Maze kubura, nca ndaguma ngaho nyene ndiyakira nkuko nasigaranye umuryango. Jewe ubu umugabo yarakwije imyaka yo gupasiyona. Rero nagomba ndamusabe basi, nkuko nsigaranye umuryango, abana banje bahevye amashure kubera uburyo buke, mba mu nzu mpanze. Namusaba rero ko yomfasha basi bakampa urupapuro rwa pension nkakurikirana INSS. Ikibazo nari mfise nico nyene. Nivyo, ntiyashoboye kuvuga umwidondoro wiwe, ariko twashoboye kuwubaza, turatora umwidondoro w'uwo mushinga ntahe wiwe. Yitwa Habiyakare Karaveri, akaba yarafise matricule 59559, akaba yarirukanywe mu gisirikare c'u Burundi mu mwaka w'2022, ndetse bivuye ku nyifato ziwe, akaba yari yararonse ibihano bihagije. Rero dosiye yiwe yerekanwa yuko uwo musirikare yirukanywe mu rwego rwo kwivuna abansi mu mwaka w'2022.